Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Мшаԥымза 25 адыга жәлар рбираҟ иамшуп. Адунеи иқәынхо адыгақәа ари арыцхә азгәарҭоит 2010 шықәса раахыс. Аԥсны ари аныҳәа азгәарҭоижьҭеи абар шьҭа ԥшьышықәсоуп. Убас Аԥснытәи ауаажәларратә еиҿкаара «Адыга Хасеи» ахаҭарнакцәа Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориал аҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Анаҩс аусмҩаԥгатә иалахәыз рҿынархеит Гәымсҭа аӡиас аҿықәахь. 1993 шықәса мшаԥымзазы Гена Карданов командаҟаҵаҩыс дызмаз агәыԥ «Ҟабарда» аибашьцәа ахьҭахаз аҭыԥ ахь. Адыга бираҟ амшныҳәа иазкыз аусмҩаԥгатә иалахәыз зегьы «Ахьӡ-аԥша» апарк аҟны Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Ашьац ԥшшәы змоу адыга бираҟ аҿы иарбоуп аеҵәақәа 12. Урҭ адыга хылҵшьҭрақәа символра рзыруеит. Иара убас ажәҩан ахь зхы хоу ахҿа еихтақәа хԥа символра рзыруеит ижәытәӡатәиу аҭауадшьҭрақәа хԥа. 1992 шықәса рзы абираҟ Адыгатәыла иасимволны ишьақәырӷәӷәан. Адыгатәыла агерби абираҟи Урыстәылатәи Афедерациа аофициалтә символикақәа ирыҵаркуеит. Адыга жәлар рбираҟ амш аҳаҭыр азы Владислав Арӡынба ихьӡ зху «Ахьӡ-аԥша» афырхаҵаратә музеи аҿы ахәылԥаз еиҿкаан. Аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ» ахәылԥаз аанартит арепертуар иалоу адыга кәашара «Исламеи» ахәаԥшцәа дырбарала. Анаҩс дықәгылеит Аԥснытәи ауаажәларратә еиҿкаара ахеидкыла «Адыга Хасеи» ахантәаҩы Валери Маремуков. Ахәылԥаз амҩаԥгаҩцәа ражәақәа рыла, Ҟабарда-Балкариатәи аҳәынҭқарратә музеи аҟынтәи иаашьҭыз адыга жәлар рбираҟ асценахь ицәырган. Уи аибашьраан хатәгәаԥхарала иааз ҳашьцәа адыгақәа иааргаз абираҟ ахҩыла ауп. Аԥсны арыцҳара ианҭагыла аамҭазыҳәангьы ҳашьцәа Нхыҵынтә иааит, Ашьхаруа жәлар рконфедерациа иҟанӡаз ааԥхьара рыбжьы нақәырганы иааит, шьхала, егьырҭ амҩақәа рыла, убысҟан иҳаракны ишәыршәыруа ишьҭыхны иркын рбираҟ, адыга бираҟ. Адыга ишьа иалҵыз, адыга идоуҳа иалҵыз, адыга иқәыԥсычҳара иалҵыз абираҟ. Абри ҳашьцәа адыгаа ишрызгәакьоу еиԥш, дара иргәыҵаҳәҳәа ишырку еиԥш, ҳаргьы ҳгәыҵаҳәҳәаны иаҳкуп ҳара аԥсуаагьы. Избанзар, даара кәацкоуп иҳамоу, шьагәыҭкоуп иҳамоу, шьакоуп иҳалоу. Анаҩс аныҳәатә усмҩаԥгатә иалахәыз идырбан Адыгатәыла абираҟ амш еиуеиԥшым атәылақәа рҟны ишазгәарҭо. Убасгьы ахәаԥшцәа ирзеиҭаҳәан абираҟ аҭоурых, хазы иазааҭгылан адыгааи ҳареи ҳаизыҟазаашьа. Адыгааи ҳареи ашьхақәа иҳабжьоуп. Иаҳҿыхароуп ҳҳәаргьы ҟалоит, аха ҳала иаҿыхароуп, ҳгәы иазааигәоуп. 145 шықәса ҵуеит, еишьарала, ҭаацәак реиԥш ҳхы мҩаԥаҳгоит уа. Адернекқәа ҳамоуп, адернек зырҳәо ҳкультура ҩнқәа роуп. Ҳабзиаразы, ҳацәгьаразы есқьынагьы ҳаицуп. Ажәытәгьы ус ҳаҟан, иахьагьы убас ҳаҟоуп, Анцәа иҳәозар, наунагӡагьы убас ҳҟалоит. Ирацәан адныҳәаларақәа. Еиуеиԥшым ареспубликақәа рҟынтәи иахьатәи амш ианаҷыданы адныҳәаларатә шәҟәқәа иааз амҩаԥгаҩцәа ҳаԥхьеит. Ахәылԥаз иацҵауа иқәгылеит аҭыԥантәи ашәаҳәаҩцәеи акәашаҩцәеи. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иара убас адыга бираҟ амш иазкыз аусмҩаԥгатә еиҿкаан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿгьы. Араҟа адыга бираҟ шьҭыхын. Анаҩс ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿы аҵара зҵо аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи ауниверситет ашҭаҿы акәашарақәа нарыгӡеит. Иқәгылеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Роза Чмагәыаԥҳа напхгара зылҭо авокал-инструменталтә ансамбль «Гәында». Қырҭтәыла аофициалуаа акымкәа аҳәамҭақәа ҟарҵеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла идҵоу архәҭақәа ргәыԥи атәыла арбџьармчқәеи аҽазыҟаҵарақәа ахьеицымҩаԥырго азы. Ари азҵаара аганахьала икьыԥхьу аҳәамҭақәа ирныԥшуеит Қырҭтәыла агәҭынчымра ӷәӷәа шамоу, аҽазыҟаҵарақәа жәларбжьаратәи азинқәа еиларгоит ҳәа азырыԥхьаӡоит ақырҭуа напхгара. Абри инамаданы, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵаз аҳәамҭаҿ иазгәаҭоуп Аԥсни Урыстәылеи рырхәҭақәа еицымҩаԥырго арратә ҽазыҟаҵарақәа аҽаҳәынҭқаррак аинтересқәа рыцәшәаара ишазкым, урҭ ахыхьчаратә ҟазшьа шрымоу. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа шьақәгылоуп аҩганк реиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны. Урҭ изаҟаразаалак даҽа ҳәынҭқаррак, мамзаргьы жәларбжьаратәи азинқәа иԥырхага рырҭом ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа аусбарҭа аҳәамҭаҿы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҟны апресс-конференциа мҩаԥыргеит ицәыргам амилаҭқәеи ажәларқәеи реиҿкаара ахаҭарнакцәа Лиучиа Паруччи, Фернандо Бурхеси. Уи аартуа адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Ираклиа Ҭыжәба иҳәеит, 1991 шықәса инаркны Аԥсны ари аиҿкаара ишалоу. Иара ацхыраара ҟанаҵоит Аԥсны аӡыргара аус аҿы. Убас аиҿкаара абзоурала сынтәа Аԥсны ахаҭарнакцәа аиԥыларақәа мҩаԥыргеит Европатәи апарламенти Европатәи аилаки рҟны агуманитартә зҵаарақәеи ауаҩ изин ахьчареи ртемала. Уажәы аиҿкаара ахаҭарнакцәа ареспублика ахь раара хықәкыс иамоуп ицәыргам амилаҭқәеи ажәларқәеи реимадара арӷәӷәара. Around the world who are denied equal Если говорить о наших членах, то их количество насчитывает 45. Это нации и народы. В основном это те, которым отказывают в их стремлениях быть представленными на международной арене, на таких классических платформах, как Организация Объединенных Наций, которая для нас представляется исключительным органом, и доступ в который многим нациям ограничен, хотя, по сути, всё должно быть наоборот. Если говорить о наших членах, возвращаясь к этому вопросу, то у нас очень много интересных примеров. Нам наиболее известны представители — это курды, это правительство в изгнании Тибета. Также мы работаем с похожими на Абхазию случаями. Это, конечно же, каждый случай, он уникален, но есть похожие ситуации, как, к примеру, Сомалиленд. Это, по сути, это де-факто государство, хоть и в их отношении не было проявлено какого-либо признания. И у нас также есть отношения с Тайванем, член нашей организации, который, как вы знаете, пользуется частичным признанием со стороны ООН. То есть всё это говорит о том, насколько разнообразна и пестра наша работа. Атәылауаҩ Омар Мерцхәлаа иӷьычразы ихацыркыз ашьауӷатә ус Аҟәа араион апрокуратура аҟнытә Аԥсны апрокуратура хада ашҟа ииагоуп. Аусҭҵаарагьы нап аркуп. Абри азы адырра ҟаиҵоит апрокурор хада ицхырааҩ Даур Амҷба. Ацәгьоура ҟазҵаз рхаҭарақәа рышьақәыргылареи раанкылареи рзы аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирацырҵоит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс аделегациа усутә визитла Египет иаҭааит, ирԥылеит атәылаҿы инхо абаза хылҵшьҭрақәа. Аконгресс алахәылацәа рныҟәара хықәкыс иамоуп ари атәылаҿы инхо аџьынџьуаа рабадырра, аимадарақәа рышьақәыргылара. Убас Каир ақалақь аҿы иаҭааз аделегациа дырԥылеит абаза хылҵшьҭра рхаҭарнак Рауф Абаза Маан. Иара иоуп адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс ахаҭарнакцәа Египет рҭааразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿызкаазгьы. Аконгресс анагӡаратә маӡаныҟәгаҩ Инар Гыцба иажәақәа рыла аиԥыларақәа зегьы мҩаԥысуеит ԥықәсылада. Урҭ ҵакылеи хырхарҭалеи еиуеиԥшым. Аҟәеи Гагреи иаарту ашьақар чымазара ашколқәа русура алҵшәақәа еихыршьаалеит Спутник апресс-центр аҿы. Арҭ ашкол ҷыдақәа аартын Европатәи аидгылеи аҿиаразы ООН апрограммеи раԥшьгарала. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аԥсны ашьақар чымазаразы ашколқәа аадыртижьҭеи шықәсыкгьы ҵуам. Урҭ раартра азҵаара ихымԥадатәны иқәдыргылеит ҳтәыла аҳақьымцәа аендокринологцәа. Дара лабҿаба ирбон есышықәса ари ачымазара зцәа иалоу ауаа рхыԥхьаӡара ишацлоз. Убри аамҭазы урҭ ирыҭатәын ииашаз аинформациа рыкрыфареи рыхәышәтәреи рзы. Аендокринологцәа имҩаԥыргон изларылшоз ала аԥшьгаратә урокқәа, убас хәыҷы-хәыҷла иаԥҵахеит Аԥсны ашьақар чымазара ашкол аартразы апроект. Изучили вопрос школ диабета в Абхазии, и когда у нас появилась такая возможность подать проект, то, соответственно, уже с Ассоциацией эндокринологов Абхазии мы разработали уже сам проект, написали программу, составили весь план этого проекта. Совместно разработав этот проект, мы его подали, и успешно проект прошёл. Мы получили финансирование по программе развития гражданского сектора в Абхазии, который проводили ПРООН совместно с Евросоюзом. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәатәи ақалақьтә хәышәтәырҭеи Гагра араионтә хәышәтәырҭеи рҿы иаартуп ашьақар чымазара ашколқәа. Арҭ ашколқәа ачымазара рхәышәтәӡом, аха араҟа урҭ афатә дкылареи ачымазара аламҽшареи рзы иарбан ԥҟарақәоу изықәныҟәашоу ҳәа аинформациа рырҭоит. Аендокринологцәа ражәақәа рыла, ачымазара зцәа иалоу изаҵәны рхы рымбаларц азы ашкол аҿы ирзеиҿыркааит агәыԥқәа. Аурокқәа рҿы ҳрылацәажәоит ауаҩы акры ииашаны ихы шымҩаԥигар акәу, ииашаны иифар акәу, ишаҭаху, нас, абри инсулин ҳәа иҟоу ахәшә алаҵара ишаҭаху, ҳарыцхраауеит иаҭаху адоза ашьақәыргылара, ирзеиҭаҳҳәоит ишаҭаху адоза аԥсахра, уҩыза иаҭахозар аҟаҵара. Уи адагьы хазы иалхны иҳамоуп амш ҳахьалацәажәо ауаҩы ишьақар леиуазар иҟаҵатәу. Есма Санӡиаԥҳа излалҳәаз ала, Гагратәи ахәышәтәырҭаҿы еиҿкаау ашкол ахь еиҳаракгьы инеиуа рықәра 40 шықәса иреиҳауп, аҿар еиҳа имаҷуп. Гагра араион аҿы аҿар рҟынтәи ачымазара рцәа иалоуп ҳәа ашәҟәы иҭагалоуп 12-ҩык. Иааизакны Гагра ақалақь аҿы хәыҷгьы дугьы ашәҟәы иҭагалоу 600-ҩык ыҟоуп. Урҭ рахьтә ашкол аҿы аурокқәа ирхысит 80-ҩык. Аҟәатәи ақалақьтә хәышәтәырҭаҿы аурокқәа ирхысит 92-ҩык, ашколқәа рҿы есыҽны ршьақар ршәон, заҟа ыҟаз ашәҟәы ианырҵон. Ҳа ҳҭнықалақь ахәышәтәырҭа аҳақьым аендокринолог Нана Аргәынԥҳа илҳәеит, ашкол ахь иныҟәоз ауаа еиҳа аҳақьым ииҳәоз ишықәныҟәоз, рчымазара ишацклаԥшуаз. Улучшился самоконтроль у данных пациентов, они стали более свободными в режиме инсулинотерапии, они стали свободными в отношении еды. То есть практически при сахарном диабете первого типа рацион питания этих больных не отличается от питания любого здорового человека. Вообще суть нашей школы была в том, чтобы объяснить, что питание пациентов, особенно первого типа, не отличается от питания здоровых людей. И я думаю, это нам удалось. Вот исходя из всего, мы ожидаем, что у этих больных, которые прошли нашу школу, у них и тяжесть осложнений будет меньше. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ашколқәа рҿы аурокқәа ирыцҵахоит. Урҭ хәыда-ԥсадоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәаша мшаԥымза 26 рзы иазгәаҭоуп аминистрцәа реилазаара изамҭанытәу аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылоуп 20 зҵаара рҿынӡа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аминистррақәеи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи 2018 шықәсазтәи русуразы аихшьаала. Аиҳабыра ахәаԥшраны иҟоуп Аԥсны аиустициа аминистрра аӡбаратә нагӡаҩцәа рмаҵзуразы ақәҵара аԥсахрақәа ралагалара. Аҟәа ақалақьи Гагра араиони ирыҵаркуа афымцатә хыбрақәа ареспубликатә хатәрахьы риагара азҵаатәгьы. 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы ихацыркыз адгьыл амш адунеи зегьы аҟны иазгәарҭоит мшаԥымзазы. Аԥсны ари амш азгәарҭоит аекологиатә шәарҭара аҟынтә ахьчаразы амшқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны. Гәдоуҭатәи араион акультуратә хан аҿы ԥшьынтәуп ари амш иазку ауснагӡатәқәа мҩаԥыргоижьҭеи. Иара еиҿнакааит араион аҵара ҟәша Риҵатәи амилаҭтә парк ацхыраарала. Уи иалахәын араионтә абжьаратә школқәа рҵаҩцәа. Аицлабра иалахәын ԥшь-командак. Х-командак еиуеиԥшым ашколқәа рҟынтәи аҵаҩцәа рыла ишьақәгылан. Аԥшьбатәи хаҭарнакра азыруан Аџьымҽыӷратәи абжьаратә школ. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аботаника институти русзуҩцәа рыла ишьақәыргылаз аӡбаҩцәа аекологиа, агеографиа, абиологиа, аботаникеи Аԥсны афлореи афаунеи рзы ахәыҷқәа рдыррақәа ахәшьара рырҭон. Аицлабра аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ агеит Аџьымҽыӷратәи абжьаратә школ аҵаҩцәа злахәыз акоманда. Сгәы иаанагоит, уи даара аҵакы змоу ауп, избан акәзар, иахьа аекологиатә проблемақәа иҳамоу имаҷӡам, убри азыҳәаны ҳара ааӡара ҳалагоуп ахәыҷқәа рҿынтә. Инызҳалак, адырра рымазароуп иахьа изеиҷаҳатәу ҳара ҳадгьыл. Аԥснытәи ақьырсиан динхаҵаҩцәа ргәыԥ Иерусалим аҭыԥ ԥшьқәа рахь рныҟәара иацырҵоит. Арҭ амшқәа рзы урҭ аҭаауеит Анцәа иҭоубыҭ ахьыҟоу аԥшьыҭыԥ. Ари ауахәама аҭааразы агәаҳәара ду рымоуп адунеи аҿы ақьырсиан динхаҵара мҩаԥызго зегьы. Иара даараӡа иџьашьахәу, насгьы ижәытәӡатәиу ргылароуп. Иагьаҵанакуеит аконфессиақәа фба: абырзиантә, акатоликатә, аермантә, акоптә, шьамтәылатә, ефиопиатә хырхарҭақәа рыла еихшоуп. Иерусалим иҟоу Аԥснытәи ақьырсиантә гәыԥ аныҟәарақәа ртәы анаҩстәи аҭыжьымҭақәа рҿы ишәзеиҭаҳҳәалоит. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театри аҳәынҭқарратә ҿартә театри ҳтәыла ӡырыргоит аԥсуа-адыгатә театрқәа жәларбжьаратәи рфестиваль аҿы. Уи мҩаԥысуеит Маиҟәаԥ ақалақь аҿы мшаԥымза 22 инаркны 28-нӡа. Афестиваль иалахәуп Нальчик, Черкесск, Назран, Грозный, Владикавказ, Цхинвал, Махачкала уҳәа зынӡа 12 театралтә коллектив рҿынӡа. Ари афестиваль ашҟа Аԥсуа театр ааԥхьара аиухьан ԥхынҷкәынмза 2018 шықәсазы. Усҟан атеатр анапхгара иаразнак аӡбамҭа рыдыркылеит аспектакль Дом Бернарды Альбы афестиваль ахь ашьҭразы. Уажәы уи дырбараны иҟоуп Маиҟәаԥтәи ахәаԥшцәа мшаԥымза 26 рзы. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 7-12, ҽынла 15-20 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.